الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай кхаьчна дакъан тӀе, باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات. Вай сардакъа хала дакъа ду, тахана вай дахарна, вай Ӏаш долчу хӀуманна практиковать дан, леладан. ТӀаккха и дакъа хӀун ду? Мацалла, цунна дозалла, хала дахар, цунна дозалла, кӀезиг хӀума яар, малар, тӀедухар, цу тӀехь цхьа кӀезиг долу хӀуманна тӀехь вац валар, дегӀан дезаш долу хӀума, тӀаккха дегӀан безамаш уьш Ӏадбитар, хӀинца мел хьахийна долчу хӀуманна дозалла дуьйцуш дакъа ду хӀара. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Царал тӀаьхьа, то есть пайхамарел тӀаьхьа нах баьхкира, уьш муха бара, ламаз дайира цара боху. Ламаз дайира цара бохург Ӏелим наха кхузахь тафсир дина, ламаз Ӏаддитира цара маьӀна даьккхинарш бу. Ламаз дора цара, но шайн хенахь ца дора аьлла маьӀна даьккхина. Шайн дегӀан безамашна тӀаьхьа а безира уьш. فسوف يلقون غيا, уьш царна жоьжахати чохь, къематдийнахь, иштта цхьа тогӀе далийна хир ю царна боху Дала. غيا аьлча иштта маьӀна даьккхина цунна. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. ТӀаккха тоба а дина, ийман диллина, дика Ӏамал еш хилларш биссалц, уьш ялсамане чу гӀур бу, царна цхьа а хӀумангахь зе дийр дац аьлла. Иштта боху АллахӀ Дала: فخرج على قومه في زينته. Къарун вуьйцучу хенахь, шен хазаллаш тӀе а юхана, аравелира, шен йолу украшени тӀе а юхана, аравелира Къарун. Ткъа Къаруна инзаре дукха деши долуш стаг хилла иза, Дала ма-аллара, ницкъ болуш болу тобано хьаэцна дӀахьочу хенахь дӀадахьа хала а долуш оццул. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Дуьненан дахар дезачара хӀун элира? Да вис эцу Къарун санна даьхни далар вай, элира цара. Ма дуккха ирсан да ву иза аьлла. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا аьлла. Амма Ӏилма долчу наха хӀун элира цаьрга? ХӀай, декъаза ма довла шу, ял АллахӀ Делехь йолу, иза дуккха гӀолехь ма ю аьлла. Ийман диллина, дика Ӏамал дина болчу нахана цу Делера хир дерг гӀолехь ма ду шуна аьлла. Цу Къаруни хазаллаша, цунна дикалла, цунна и даьхни, тӀаккха цунна уьш шадерг дӀадер долуш ма ду. Дуьссун дерг иза ма ду шуна гӀолехь аьлла элира. Иштта боху АллахӀ Дала: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Къематдийнахь шуьга хаттане хоттур ма ду эцу завкхенах, эцу ниӀматах лаьцна. ТӀаккха иштта боху АллахӀ Дала: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Дуьне дезаш волчунна оха лур ду иза, боху АллахӀ Дала, шена луучунна лур ду ша и дуьне. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Амма цул тӀаьхьа жоьжахати чу гӀур ву иза сийсаз хилла а волуш аьлла. Иза керста наха дуьне дезаш тӀаьхьабовлий лелаш, Дала ло-кх царна и дуьне. Амма и дуьне ло царна, цул тӀаьхьа белча хӀума ду царна, жоьжахати гӀур бу уьш сийсаз хилла а волуш. Ӏайшата боху: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز شعير يومين متتابعين حتى قبض. Элчан доьзал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьзна ма бацара уьш, тӀаккха мекхан бепигах, мукх буй цунах динчу бепигах, уьш буьзна ма бацара боху, шина дийнахь тӀеккъал и бепиг диъна бацара уьш боху. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чуьра дӀаваллалц. Кхечу риваятехь аьлла: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم منذ قدم المدينة من طعام البر ثلاث ليال تباعا حتى قبض. Элчан доьзал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьзна ма бац, элча Мадинате хьавеача дуьйна дӀа, кӀанах йина яа хӀума яа а йиъна, тӀеккъал кхаа буьйсанна. Иза пайхамар дӀаваллалц. Тахана хӀоранна чохь бепиг хуьлу-кх вай, хӀора дийнахь бепиг хуьлу-кх вай. ТӀеккъал ма цунна ца де, ца хуьлуш де. Ду-кх вай дагардан дезаш дерг, масалан. Хуьлуш дерг, обычно хӀума ду иза. Ца хуьлуш дерг дагардан дезаш хьал ду-кх вай. Ца хуьлуш, догӀуш ца догӀуш хуьлу иза, и бепиг ца хуьлуш. Я чохь яа хӀума йоцуш практически нах кӀезиг хир бу. Ӏурвата боху, Ӏаишата элира, أنها كانت تقول, Ӏаишат боху, цо олура: والله يا ابن أختي, олуш, шен йиши кӀанте, Ӏурват Асма кӀант ма вай. ХӀай сан йиши кӀант, олий, олура цо. إن كنا ننظر إلى الهلال ثم الهلال ثلاثة أهلة في شهرين. Хьакхеча болу бутт цуьнга хьовсар тхо кхузза баттахь. وما أوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. Элчан хӀусамехь цӀе ма ца латайора боху. ЦӀе лата ца йора боху ду, бовха кхача мах ца хуьлура цунна цу чохь боху ду. قلت, Ӏурвата ас элира: يا خالة، فما كان يعيشكم؟ ХӀай сан ненаш, тӀаккха шу муха дахара, тӀаккха муха довлара шу кханенга а, муха Ӏара шу? Ӏайша ду боху: الأسودان التمر والماء. Шаьш юуш ерг финикаш яра, молуш хи дара шайн. إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار. Иштта пайхамаран лулахой бара ансаршах. وكانت لهم منائح, церан эмкалш яра. وكانوا يرسلون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانها فيسقينا. И эмкалш шайн шура луш, узуш эмкалш хилла уьш. Цара пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, шура йоккхий, и шура узий цу эмкалшах пайхамарна йоуьйтура цара и совгӀатана. Иштта наггахь иза а хуьлура шайн бан яа. Иштта Абу СаӀид ал-Макъбурис бан Абу ХӀурайрата дийцира: أنه مر بقوم بين أيديهم شاة مصلية. ТӀаккха ша цхьа нахана тӀехволуш вара Абу ХӀурайрата, церан беттина уьстагӀ бара кечбина. فدعوه فأبى أن يأكل. Хьавола шайца хӀума яа аьлла хьакхайкхича, Абу ХӀурайра ца вахара цига. Цо элира: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير, аьлла. Пайхамар хӀокху дуьнен чуьра дӀавелира хьуна, элира Абу ХӀурайрата, тӀаккха бепигах хӀуьзна а воцуш, то есть бепиг диъна а доцуш цо. Тахана долу бепиг ца хилла цу хенахь. Цу хенахь хуьлуш долу бепиг а, тахана цхьа йина сискал муха хир, цхьа ата а луш, цхьа лар тӀехь я кӀа, я мукх хьакъастийна а боцуш, и тайпа хилла церан юуш йолу хӀума. Иштта Анаса баха: لم يأكل النبي صلى الله عليه وسلم على خوان حتى مات. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а стоьла тӀе хиъна хӀума йиъна вац иза. Масалан, стоьлаш ду-кх массеран, иштта хӀума йиъна вац иза баха. Лаьтта ваха хууш йиъна цо. وما أكل خبزا مرققا حتى مات. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна кӀеда бепиг ма дац. Ша дуьнен чу дӀаваллалц иштта хӀума йиъна ма вац иза баха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта НуӀман ибн Башира баха: لقد رأيت نبيكم, суна шун Пайхамар гира шуна баха НуӀман, وما يجد من الدقل ما يملأ به بطنه. Цо дан хӀума доцуш, даа доцуш вуьсура иза, тишъелла йолуш йолу, телхина йолуш йолу вон кхалла финик ца карайора цунна боху, хурма а ца карайора, оццул хала хьал хуьлура. Сахьл ибн СаӀда баха: ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم نقيا من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله تعالى. Пайхамарна бӀаьрга гина ма дац цӀенна дина долуш долу кӀай бепиг, Дала и пайхамар вина ваийтинчу дуьйна дӀакхалхалц. Даже бепиг гина а дац, даарна дуьйцур дац. فقيل له, цуьнга элира: هل كان لكم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم مناخل؟ Элчан замангахьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу ярий, и дамал уьш хӀу олура, цаца барий, цаца хуларий шу цу хенахь? Цу сахьабичо элира: ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم منخلا من حين ابتعثه الله حتى قبضه الله. АллахӀ Дала ваийтинчу дуьйна дӀакхалхалц и цаца гина бац пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. فقيل له, цу сахьабичуьнга элира: كيف كنتم تأكلون الشعير غير منخول؟ ТӀаккха и мукх аш муха буур баха, и цхьа литна а боцуша, аш муха буур и мукх тӀаккха, цӀанбина а боцуш, масалан. Цо баха: كنا نطحنه وننفخه, ата а отий, цул тӀаьхьа тӀе хӀуп олий, тӀера тӀехула йолу чан хӀума дӀа а йоккхий. Иштта тӀехула дӀайоьдучуьнга дӀайоьду дара, وما بقي ثريناه, буха йисинарг а оха тӀада а йой дӀайуур шаьш боху иштта. ТӀада а йой, кхин цӀенна хьацӀанъяр йоцуш, масалан. ТӀехула дӀалуьйсу, тӀе мох тухуш, мох тоьхуш, дӀайолуш дерг дӀайолу, церан буха йиснарг кхин хьакъестош ца бохуш, иштта дӀабуур шаьш боху. То есть цаца а ца хилла церан цу хенахь, именно пайхамар волчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀаваьлча уже юкъабаьлла и цаца бохуш долу хӀума. Цундела и цецваьлла табиӀий цунах, аша муха яур тӀаккха и кӀа дерг, и мукх берг, муха цӀанйора аша? Абу ХӀурайрата дуьйцу: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم أو ليلة, цхьана дийнахь я буьйсанна дара иза, пайхамар аравелира, فإذا هو بأبي بكر وعمر, цуьнца цхьаьна Абу Бакр вара, Ӏумар вара. فقال, пайхамар элира: ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة؟ ХӀокху хенахь шу шиъ мича хӀумано араваьккхина аьлла. Цаьршимма элира: «الجوع يا رسول الله», мацалло араваьккхина шаьш аьлла. قال, элира пайхамара: «وأنا», ша а ву-кх иштта мацалло араваьккхина. «والذي نفسي بيده», аьлла. Сан са карахь долчу АллахӀора. «لأخرجني الذي أخرجكما». Шу шиъ араваьккхинчу хӀумано со а ваьккхина-кх. «قوما», аьлла, хьалагӀатта шиъ, хьавале шеца аьлла. Хьала а гӀеттина, и шиъ вахара ансаршах цхьа стаг волчу. Иза чохь вацара, ткъа цу ансаршийн зудчунна и гинчу хенахь, ара а яьлла, цо хьал де хаьттира пайхамаре, тӀаккха Ӏумаре, Абу Бакре: «أهلا وسهلا، مرحبا وأهلا», тӀаккха марша вогӀийла. Пайхамара элира: «أين فلان, хьенех мичахь ву?» аьлла. Цуьнан зудчо элира: «Иза хи даккха вахана ву иза», аьлла, то есть молуш долу хи даккха вахана ву иза, аьлла. И дуьйцуш волуш цу юкъа ансари хьакхечира. Я пайхамар гира цунна, цуьнан ши накъост гира цунна, и гина самукъадаьлла: «الحمد لله», элира цо. «ما أحد اليوم أكرم ضيافا مني». Тахана соьл лераме, соьл самукъане стаг ма вац, то есть иштта хьеший суна нийсбаларна аьлла. «فانطلق فجاءهم بعزق فيه بسر وتمر ورطب». ДӀа а вахана, шен вешара цхьа га а даьккхина, цу га тӀехь кхаа кепара хурма яра. Хила яьллаг яра, хилли, цхьа хилазе ерг а яра, хилаза ерг а яра. И кхоъ а цу тӀехь яра, эцу га тӀехь. Иштта хӀунда яра цо, хӀунда аьлча хӀоранна еза-езарг цунна гейтархьама, и га а хаьржина, и даьккхина веара иза. Цо элира цаьрга, шен хьешашка: «Яа аша», аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа и урс схьа а эцна, аравелира ансари. Пайхамар элира: «وإياك والحلوب», аьлла. Вай варелахь, уьш болу я уьстагӀ балахь, я етт балахь, ма белахь, элира цо. Вай шайн тхайн дуьхьа ма белахь, хӀума ма делахь, аьлла. ТӀаккха и ма делахь, элира цо, делахь ала а вара вукхо, то есть уьш берг ма белахь, элира, ара а ваьлла царна урс хьаькхна, хьавеара иза. Урс а хьаькхна, уьстагӀ бен а бен. УьстагӀ бен хьавеара иза, иштта царна и га а дахьаш хьавеара иза. Цул тӀаьхьа хӀума а йиира цара уьстагӀах. Цо хьадеана долчу хурман ганах хурма а йиира цара, мала а мелира цара. Цул тӀаьхьа буьзира уьш, буьзинчул тӀаьхьа элира пайхамар Абу Бакаре, Ӏумаре: «والذي نفسي بيده», сан са карахь долчу АллахӀора, «لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة». ХӀокху ниӀматах лаьцна шуьга АллахӀ Дала хоттур ма ду, аьлла. «أخرجكم من بيوتكم الجوع». Шу шайн хӀусамашкара арадаьхнарг мацалла яра, «ثم لم ترجعوا حتى أصابكم هذا النعيم». Цул тӀаьхьа юха а ца диржира шу, хӀара ниӀмат аша хьаэццалц, аьлла. То есть АллахӀа шуьга хоттур ма ду иза. То есть кхузахь лууш дерг Ӏелимнаха и хаттар, хаттар муха хир ду боху. То есть хьуна ша дина долуш долу ниӀматаш Дала хьехор ду, нагахь хьоьгара бехк баккхарий, Ӏазап дарий хир дац цигахь боху. То кху хьадисехь хуьлуш болу цхьаболу пайданаш хӀун бу? Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар, Абу Бакар, кхин цхьа ансари волчу хьошалгӀа шиъ вахана, уьш бахана хилар, тӀаккха цуьнан хӀусамнана араяьлла цаьрга могуш-паргӀат хаьттина хилар, тӀаккха мичахь ву хьенех, чохь ву, вац аьлла, иштта цхьа нужда йолуш долу хӀума, масала, зудчуьнга хийра, зудчуьнга арайийш хилар, тӀаккха сахьаби хьавеанчу хенахь хьаша да веаш ша волчу самукъадаьлла стаг ша гайтар, то есть и варах самукъадаьлла хилар, тӀаккха хьо волчу хьаша да веача хьо кӀоршаме хилча, хьо чу вогӀуш лаьттачохь дуьйнага, масалан, хьуна дуьйна важа бохуш хилчи, то есть хьошалла ца волу цунах. Хьошалла лело дезаш ду, хьошалла шен гӀиллакх ду. ТӀаккха хьошалла дика дар ийманах ду стагана, то есть хьавеана волчу стагана ша цхьа новкъа ца хетайташ ду, иштта хӀума дича. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь цхьаболу Ӏелимнаха аьлла, хьалха фрукт хӀума хьалха йиллар, кхидолу яа хӀума хьалха йиллале иза дика ду аьлла, мустахьаб ду аьлла. То есть вукху вагӀан га деана, хурмий изий. Аха. ТӀаккха иза нагахь санна тӀебаьхкина болу хьеший са ца тухуш меца бацахь. Иза хьалха фрукт хӀума ю, цул тӀаьхьа шен жижиг дерг, кхидерг ю. Иштта стаг вогӀу, масалан, уьстагӀ бийна хуьлийла иза, я етт бийна хуьлийла иза, хьеша де лерам бичи, цо динарг исраф дац. ТӀаккха имам Ахьмада цхьана дийнахь гулбелла а болуш стага ва гӀуттар хӀинца ара тайпа стол вахьдиллина Ӏачу хенахьа, цхьамма аьлла: «У, исраф дина ахь», аьлчи, имам Ахьмада аьлла: «Хьешан исраф хуьлуш дац», аьлла. То есть хьешан исраф хуьлуш дац аьлла. Цундела ван хӀинца аса кхаъна, обычно шайна йолу яа хӀума вахьа а йиллина дӀа а ца вайтина. Ван уьстагӀ бийна, уьстагӀ кечбина, хӀума дина цо. Цу сахьабичо. ТӀаккха хӀокхо хӀун гойту вайна хӀокху хьадисо? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан хьал мацалла хӀуттуш хьал хилла церан. ТӀаккха наггахь бузуш хилла уьш хӀума йиъна. ХӀинца хӀокхахь санна. Ну, и церан бузар муха хилла, цхьа гуттар мацалла лой, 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 эццахь шайн юий бузуш хилла уьш. Вай санна буьзна, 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 наггахь маца луш ца хилла. Иштта Халид ибн Ӏумайр ал-Ӏадавис баха: «خطبنا عتبة بن غزوان». Ӏутбато хутӀба дира тхуна, Ӏутбато хьехам бира тхуна. «وكان أميرا على البصرة». Басра тӀехӀоттийна амир вара иза. АллахӀан хастам бина, цо элира: «أما بعد، فإن الدنيا قد آذنت بصرم». Баккъалла хӀара дуьне дӀадаха кечделла ду шуна, хаам беш ду шуна. «وولت حذاء», сихо еш ду шуна. «ولم يبق منها إلا صبابة كصبابة الإناء يتصابها صاحبها». О дуьненахь буха йисина йолуш йолу хӀума, и стаго буха йисина йолуш шен бошхап чохь цхьа кӀеззиг хӀума бен яц шуна. Цо хьалахьош йолу хӀума санна, оццул бен хӀума дац шуна кху дуьненахь буха диснарг. «وإنكم منتقلون منها إلى دار لا زوال لها». О дуьнен чуьра дӀа а девлла, цкъа а дӀадер доцучу хӀусаме юхадоьрзур долуш ду шуна шу. «فانتقلوا بخير ما بحضرتكم». Шайгахь уггар дика дерг хьуш волаш цига. «فإنه قد ذكر لنا أن الحجر قد يلقى من شفير جهنم فيهوي فيها 70 عاما». Тхуна хьахийна шуна бах, то есть пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара ду иза. ТӀаккха жоьжахати чукхоьссина болуш болу тӀулга цигахь 70 шо долу эца чу ца кхочуш. «لا يدرك لها قعرا», эца бух чу ца кхочуш. «والله لتملأن». И жоьжахати хьала юззане юзур ма ю. «أفعجبتم», тамаш бо аша бах. Тамаш бо аша эцу хӀуманах. «ولقد ذكر لنا», иштта тхуна хьахийна, то есть жоьжахати йийцинчул тӀаьхьа иза ялсамани. «ما بين مصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40 عاما». Баккъалла ялсамани. Цунна шина неӀар юккъахь неӀ сагӀа эр ду-кх вай. Цу юккъахь йолу расстояние, цу юккъахь йолу меттиг, иза 40 километр, масалан, 40 шарахь, то есть, ахь некъ бича мел хир яра. Оццул меттиг ю аьлла, то есть, оццул доккха, а ялсамани чу воьдуш неӀ сагӀа хилчи, ша ялсамани мел хир еза тӀаккха. «وليأتين عليها يوم وهو كظيظ من الزحام». Баккъалла цхьа де догӀур ма ду, и хьалаюзина йолуш уже. Хьалаюзина хир ю иза. Жоьжахати юьзина хир ю, ялсамани хьалаюзур ю. Ну, ялсамани чу бахча нах меттиг хир ю, ялсамани юзаза. АллахӀ Дала цу ялсамани нах кхоьллина, уьш цу чу бохуьйтур бу. Именно и хьалаюзинчул тӀаьхьа, то есть юзаза йолчу хенахьа, кхин нах кхуллур бу АллахӀа цу ялсамани уьш чохь буьтуш, поселить беш эр ду-кх. «ولقد رأيتني سابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم». Халид бин Ӏумайр бах, элчанца цхьаьна ворхӀалгӀа вара ша, ворхӀ стаг вара шаьш. «ما لنا طعام إلا ورق الشجر». Яа хӀума ма яцара шайн, тӀаккха дитта тӀера гӀаш доцург. Кхин яа хӀума яцара шайн бах, дитта тӀера гӀаш диира шаьш. «حتى قرحت أشداقنا». И дукха диъна, уже бат йоьхна яра шайн. «فالتقطت بردة فشققتها بيني وبين سعد بن مالك». Цхьа иштта тӀеюху кочкар Ӏеш ша, и шений СаӀдан юкъахь екъа а екъна дӀаелира. Шаьшшинна цхьа коч екъа а екъна. Цо тӀеюхира, ша тӀеюхира, иштта, ма гӀад юкъа, масалан, когаш тӀе охьакхаччалц. «فما أصبح اليوم منا أحد إلا أصبح أميرا على مصر من الأنصار». Амма тахана хӀора а тхоьх цхьацца амир тӀехӀоттийна ву цхьацца пачхьалкхан, цхьацца, масалан, шахьран. Амма цу хенахь иштта дара шуна тхан хьал боху, даа хӀума а доцуш, тӀаккха даа кхин хӀума кара ца деш, дитта тӀера гӀаш дууш, иштта хьал дара шуна тхан бах. Амма тахана, дуьйна Дала хьал хица, халонна тӀаьхьа йогӀуш атта ю, амир тӀехӀоттийна шу цунна. «وإني أعوذ بالله أن أكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا». Со ларло АллахӀ Делаца, сайна гергахь цхьа бӀобур со чӀогӀа стаг хеташ леларна, АллахӀна гергахь со хӀумма а йоцуш. То есть иштта хиларх ларло со. Абу Муса ал-АшӀарис баха: «أخرجت لنا عائشة رضي الله عنها كساء وإزارا غليظا». Ӏаишат тхойна гайтира баха. Иштта, масалан, гӀад юкъера когаш тӀе кхаччалц тӀеюхучу изар олу цара, масалан, хӀинца хьаж дечу хенахь муха йохку вай? Цунах изар олу. Иза а гайтира цо тхойна, иштта тӀехула тӀекхуьуш кӀаде а гайтира цо. ТӀаккха иза шога а долуш дара, шен дуй, шога а долуш. КӀеда дацара, паргӀат дацара, там вай кӀаденаш санна. Цо элира: «قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذين». Элча дӀакхелхира хӀара шиъ шена тӀаьхьа долуш, хӀара ши духар шена тӀаьхьа долуш. СаӀд бин Аби Ваккъаса баха: «إني لأول العرب رمى بسهم في سبيل الله». Ша уггар Ӏарбошах хьалхара стаг ву ша, АллахӀан некъа тӀехь секхаӀад кхоьссина волу. ХӀара вуй стрела кхоьссинарг СаӀд ву. «ولقد كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамарца цхьаьна гӀазот дора оха. «ما لنا طعام إلا ورق الحبلة». Яа хӀума ма яцара шайн баха. ГӀазоте арабовлар, но яа хӀума а ца хуьлура. Дитташ тӀера, цхьа дитт ду хьубла олуш, цу тӀера цхьа гӀаш доцург даа. حتى إن كان أحدنا ليضع كما تضع الشاة ما له خلط. То есть даже шаьш арабахча, шайн арабахар дукха и дитташ, и тӀера гӀаш даар, и хӀуманаш даарна, цхьа масалана, уьстагӀий масалана, цунна санна дегӀах дӀакъаьстар шайн боху ду, кхидӀа а хӀума доцуш. Иштта пайхамар доӀа дора: «اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا», олий. Я АллахӀ, Мухьаммад доьзала даа хӀума къута хилийталахь, олий. Къута бохург хӀун ду? Иза церан мацалла дӀаяккхал хӀума хилийталахь, олий. То есть кхин сов ца доьхура цо. Абу ХӀурайрат дуьйцу: قال: والله الذي لا إله إلا هو. То есть АллахӀ воцчу Дела, цхьа а кхин Дела воцчу АллахӀора дуй ма бу ас. إن كنت لأعتمد بكبدي على الأرض من الجوع. Дукха мацалло я лаьтта охьавижар ша бах, и шен дуьхьах лаьтта тӀе тӀехьадеш. Масалан, хьан жимма сагнуц ца дича, жимма хуьлий мацалла дӀайолу хьуна мац веллачул тӀаьхьа. Оццул дукха мацалло я. وإن كنت لأشد الحجر على بطني من الجوع. Иштта дукха мацалло я шен гай тӀе тӀулг ма боьхкура ша. ولقد قعدت يوما على طريقهم الذي يخرجون منه. Цхьана дийнахь нах дӀасалелаш новкъа ара а ваьлла, вахийра ша бах. Цхьамма вина, цхьа заметить вина, гина, хӀума цу кхойкхна, хӀума дийр дацара те аьлла шен дагахь. Масалан, хӀокху риваятехь долуш, кхечу риваятехь, масалан, Абу Бакар, Ӏумар тӀехвелира бохуш дуьйцу. Кхета ца кхетта ду кхо дийнахчу. Пайхамар, алейхиссалам, тӀехволучу хенахь, فتبسم حين رآني, ша гича велавелира иза. وعرف ما في وجهي وما في نفسي. Сан юьхь тӀе хьаьжча, пайхамарна девзира сан хьал, девзира цунна боху, соьгахь долу хьал девзира цунна. Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀай Аба ХӀирр», аьлла, то есть адам хьостучу хенахь олуш ду Абу ХӀурайрата. ХьалагӀатта аьлла. Ткъа шега аьлча, пайхамаре элира ша: «لبيك يا رسول الله», то есть хьуна дуьхьал ву-кх со, хӀай Делан элча. Хьан вале шеца аьлла, пайхамарна тӀаьхьа хӀоьттина дӀавахара иза, цул тӀаьхьа пурба а даьккхина, пайхамар чувелира, цул тӀаьхьа чу шена пурба а даьккхина чувахара иза. Цига чувахча пайхамарна, алейхиссалату вассалам, цхьана пхьегӀан чуйоьттина шура карийра. Шен доьзале хаьттира цо, и шура мичара ю аьлла. ХӀунда аьлча пайхамарна сагӀа дала мегаш дац, сагӀа дан йиш йолуш вац. Цо элира, иза хьенех динчо, я стага или зудчо цхьамма хьуна совгӀатана яийтина ю иза, элира доьзало. ТӀаккха пайхамар элира Абу ХӀурайрате, Аба ХӀирр аьлла юха кхайкхина, Абу ХӀурайрат дуьхьал жоп делира. Цо элира: «الحق إلى أهل الصفة فادعهم لي». Маьждигехь пайхамар, алейхиссалату вассалам, Медина тӀехь цигахь цхьа гуллуш, и къенах гуллуш меттиг хилла. И дуккха а хилла уьш, и сахьабаш. Я даар ца хилла церан, я малар ца хилла церан, я гергара нах ца хилла церан цигахь. То есть къенах бу уьш гуллуш, иштта цхьа рагӀу хилла церан цигахь. Ахьлу суффа олу цунах иза. И рагӀу ду, цу рагӀу ӀиндагӀ деш меттиг ю иза. Иза ӀиндагӀехь шайн Ӏибадат деш, иза маьждиг чу боьлхуш. Иза иштта Ӏибадат чу боьлла нах хилла бу уьш, къенах хилла и сахьабаш. Пайхамар чӀогӀа Ӏуналла деш хилла церан, церан Ӏуналла деш даима нахе цаьрга Ӏуналла дайта гӀерташ, ши хӀума йолчу кхолониг шеца цхьаъ виги дӀавигалаш бохуш ду, царна сагатдеш. Шена, масалан, цхьамма совгӀатана хӀума яийтича, я закатана хӀума хьагуллича, царна дохьуьйтуш даим пайхамар Ӏуналла деш хилла цунна, шен сахьабашна кхечарна деш ма-хиллара. Ткъа кхузахь и шена совгӀатана и шура елча, цхьана пхьегӀан чохь хилла Абу ХӀурайрате бах цо, гӀо я уьш хьакхайкха бах, дӀагӀо уьш хьакхайкха шена. ТӀаккха ахьлу суффа уьш бусулба динан хьеший бу уьш аьлла. Церан я даьхний дац, я доьзал бац, церан цхьа а гергара нах бац церан цигахь. Цундела пайхамара и вай ма-аллара, и сагӀа хӀума еъча, закат, масала, хьагулдина хилча, я шена совгӀат дина хилча, дӀасадоьхура царна юкъа. ТӀаккха шена вон аьлла дагавеара бах Абу ХӀурайрата. ХӀара шурай догӀа 70 стаг волуш ву, масала, хьагулбелла болу нахана шена хӀун хир ду цунах аьлла. И ойла а еш, хӀара ма ву мацалла латта охьавуьжуш, кхидерш воллуша. Иштта ойла йина делахь, шена хӀора шурах жимма догӀа ницкъ кхаччалц, цхьа жимма дӀанисваллалц хӀаьта и шура мелла. Иштта ойла йолуш вара ша, тӀех хьакъ ша ма вара бохуша, иштта ойланца дӀавахара бах. Иштта вон ойла дагавеара шена бах Абу ХӀурайрата. Церан вон ойла а гуш ю вайн дай. Цхьа а вон ойла яц тахана вайца дуьстича дай. ХӀинца и хӀума карадеъча вон ойла дага хета царна. Шена, шен мел лелара хӀара аьлла. Делахь бах цо, Аллахьна а, цуьнан элчанна а муьтӀахь ца хилча ца волу аьлла. ДӀа а вахана, уьш хьакхайкхира, уьш хьа а баьхкина, цара пурба даьккхира, чу бахка мегий шаьш аьлла. Цундела чу ван мегар пурба даккхаш хилар, Дала хьо хӀусамдас хьакхайкхина валахь, неӀаре дӀакхаьчча пурба доккхуш ду. Цул тӀаьхьа хӀора а шен-шен меттиг хьа а эцна ваххийра уьш, пайхамар элира юха Аба ХӀирр аьлла кхайкхина, пайхамар жоп делира цо, хьаэца царна дӀало элира цо. И хьаэций царна мала е иза. ХӀоранна иштта дӀа мала йора цо. Стагана дӀалора ша бах, и мел ваьлча, уже вуьзначул тӀаьхьа и мелча, цуьнгара хьа а юьйций, кхечуьнга дӀалора ша бах. Иштта массарна уьш мел бовллалц. Ткъа кхузахь Ӏелам наха олу, гӀиллакхах ду, мустахьаб ду. Масалан, хӀума дӀалуш волу стаг вуй, хьаша-да хуьлийла иза, я цу чохь, яъни хьаша-да, хӀусам-да хуьлийла иза, я цу хӀусамдена гӀо деш волу стаг хуьлийла иза. Цо, масалан, пхьегӀа цхьаьна хи мел дӀаелчи, иза хьешиг передавать цо ца яйтар дуй. И хало а царна ца я дуй. И мел волу, и цуьнгара ваьлчи, хьа а оьций, ас айса хьоьга дӀалуш, иштта дуй, и хӀума леладар. Оцу Абу ХӀурайрата цаьрга дӀа а елла, короче, мала а малуш дӀакховдаелаш аьлла. Иштта дина цо. ДӀалуш, цуьнга малийташ, мел ваьллачул тӀаьхьа оьцуш. ДӀалуш, цуьнга малийташ, мел ваьллачул тӀаьхьа оьцуш, иштта каждый цуьнга ша дӀалуш. Иштта массара а мелира бах, тӀаккха массара а хьалуш, дӀалуш, ша и хӀума а дина, цул тӀаьхьа пайхамарна тӀекхечира бах. Пайхамарна тӀекхечира, ша верг уже визна ваьлла, шен шура а мелла. Пайхамар иштта бетта тӀе а яхьна, цул тӀаьхьа шега хьа а хьаьжна, вела а велла, элира: «ХӀай Абу ХӀурайра, хӀинца хьой сой виснарг», – аьлла. «Вай шу укх виснарг», – аьлла. «Бакъ лоьху хьо, Делан элча», – элира. ТӀаккха элира цуьнга пайхамар: «اقعد فاشرب, охьа а хий, мала», – аьлла. Охьа а хиъна, мала, мелира ша бах. Юха а элира пайхамар: «Мала». Юха а мелира ша бах. Юха а элира шега: «Мала». И ма мелира, оццул мелира ша бах, и чу яха меттиг йоцчу агӀор. Оццул чӀогӀа мелира ша. Цул тӀаьхьа пайхамаре дӀаелира ша, дӀаелчи, Далла хастам бина, АллахӀ цӀе а яьккхина, буха йисина шура дӀамелира цо. ТӀаккха хӀокху хьадисехь пайданаш хӀун бу? Абу ХӀурайрата, иза чӀогӀа къечарах хилла а ву, масал хьоьгуш хиллачарах а ву иза. ТӀаккха цунна мацалла цо ша юьйцу, мел чӀогӀа хьегна ша иза, мел чӀогӀа лайна ша иза. Пайхамарца даима цуьнца цхьаьна хилла а ву иза дукха хьолехь. Цундела кхечарна ца хууш долу хьадисаш хаьа цунна. Тахана цо санна хьадисаш хьаделла бац, масалан, дукха сахьабаш, хӀунда аьлча цхьаверг шен доьзална кхечарна дӀа а оьхуш, хьа а оьхуш лелла, хӀара даим пайхамарца хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна уллехь лелаш, цундела дукха хьадисаш дагахь хууш хилла цунна. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо кхин а хӀун гойту вайна? Къечу нахана, миска нахана Ӏуьналла дан дезаш хилар, царна сагатдан дезаш хилар. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна сахьабашийн хьал, церан муха хилла, мацалла, тӀаккха тӀедугӀу доцуш, меца боцуш. Уьш бу уьш, хӀара дуьне а шадерг хьадаьккхина хилларш ду. ТӀаккха и хӀун ду, хьан чӀагӀаллий, дегӀан чӀагӀаллий, я хьан кечамий, гӀирсий, цуьнца доьзна бац толам. Толам уггар хьалха хьан кечам, даг чохь болу кечам бу, и цуьнца доьзна бу уьш. ЦӀена мел хуьлу, толам герга бу, толам Дала луш бу. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна цхьа гуттар мацвелла волу стаг, цо вуззалц, масалан, кхин уже меттиг яц шен бохуш хилла, кхин бохург. Иштта динехь, иштта хьолехь хӀума яа мегаш хилар. Ну, запрет полный, масалан, ма яа, и кийра бузор дика дац бохуш, шена запрет ю-кх, масалан, хьадисашкахь. И хӀума емал деш, и хӀума порицать деш. Иза маца доьзна ду бах? И доьзна ду нагахь санна, стаг иза постоянство деш валахь, цу тӀехь дуй, постоянно вуззалц хӀума юуш валахь, иза ду. А нагахь примерно, Ибн Ӏумар олуш хилла: «لقد أدركت أقواما تارة يجوعون وتارة يشبعون». Суна гина нах, олуш хилла Ибн Ӏумара, то есть цунна гинарш нуш бу, сахьабаш бу. Цхьацца хенахь меца лелар уьш, цхьацца хенахь бузар уьш. То есть иштта хилла церан хьал дуй. Мацалла дукха хьолехь а йолуш хилла церан. Мацалла дукха хьолехь. ТӀаккха тахана хӀун ду? Дукха болчу нехан вузар дукха хьолехь ду, мацалла наггахь хуьлуш хӀума ду. Иштта Мухьаммад ибн Сиринца бах, Абу ХӀурайрата элира: «لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله إلى حجرة عائشة مغشيا علي». Ша уже мацаллина кхетам чуьра волий вахьа вужар ша бах. Пайхамар минбарри Ӏаишати чу, цу юккъехь вахьа вужар ша. Хьан волчу хьан вогӀий шен иштта, хӀун, я вортан тӀе ког буьллур бу. Ша цхьа галваьлла стаг ву моьттуш, ша ког буьллий хьожуш цхьаверг, ша галваьлла ву моьттуш. Ша-м галваьлла ма вацара боху. «ما بي إلا الجوع», делахь мацаллий бен кхин ма дацара шегахь дерг аьлла. Иза оццул мацалла хьегна цо. Иштта Ӏаишата бах: «توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودي في 30 صاعا من شعير». Пайхамар дӀакхелхира, цунна и гӀагӀ, доспехаш, уьш жуьгтичунна дӀаеллера уьш закъалтана, то есть как залог. Цо шена цуьнгара декхар даьккхина хиллера иза. КӀад аьлчи мукх буй иза. Мукх 30 соӀ, соӀ бохург ду Ӏарбойн маттахь. Йиъ кан вай, масала, иштта хӀума хьаоьцу-кх. Масала, цхьа кан жи, биъ кан, цунах соӀ хуьлу-кх. Беца цхьа кила, ах кила или ши кила хуьлу-кх иза. И хӀума цаьргара декхар даьккхина волуш, царна закъалтана и залог хӀума елла волуш дӀакхелхина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа пайхамар шен мел доьзал бу хаьа-кх вайна, цуьнан зударий, масала, хьалаьцчи. ХӀинца и царна юкъахь дӀасадекхар дерг ду иза. Анаса бах, аьлча, Абу ХӀурайрата бах: «لقد رأيت 70 من أهل الصفة». Эци вай дийцина йолу и рагӀу кӀелахь Ӏийна хилла болу сахьабаш, 70 гира шена царах. «ما منهم رجل عليه رداء إما إزار وإما كساء». Полный духар долуш хуьлуш вацара царна тӀехь стаг дуй. Я, масалан, дӀайохкий изар хуьлура церан, я тӀехула тосий иштта ваьхьа кхочуш хӀума хуьлура церан. Полный, масалан, вай санна тӀехь кочамаш хӀумаш яцара церан, дацара церан. Я шайн, масалан, хӀокху вортан тӀе а йохкий, кӀаденаш хуьлура церан дуй. Масалан, Ӏаврат хьалхара шайга дӀа а къовлеш, ну, когаш тӀе ваьхьа кхаччалц. Я ност йолчу, я жима голаллах. ТӀаккха иза дукха, и тӀедогӀун духар дукха кӀезиг долуш, и духар кхачам боцуш, иштта даим ларлуш лелар дуй, хьагулдина и духар, шайн Ӏаврат ваьхьа хийчий гучудаларна кхоьруш. То есть иштта тӀедогӀу духарца тӀаьхьа лайна цара и халонаш. Я дуьйна иза духарна тӀаьхьабевлла лелаш ца хилла уьш, иза даарна тӀаьхьабевлла лелаш ца хилла уьш, тахана санна цунах целина. Тахана хьо мичча чу ваьлча, масалан, хьагуш ерг яа хӀумаш ю. Массо а чӀагӀар, хьо мел чӀогӀа маца вала гӀиртичи, вуззал цунна ца яа гӀиртичи, цхьа хӀума хьахӀутту хьуна, масалан, кечъеш, массо а чӀагӀар, и йолчул чӀогӀа хаза хӀу хьагойтуш хьуна дуй. И хьоьга, хьуна йицъелчий дагайоуьйтур йолу чӀагӀар. Иза адамийн тахана иза цели ала мегар долуш цхьа цель ю кхидӀа яа хӀума. Ӏайшат бах: «كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم من أدم حشوه ليف». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бухтица гоь, иза дабагӀа дина йолуш йолу цӀоканах яра. Дубить йина йолуш йолу цӀоканах яра иза бах. Цу чу йиллина йолуш йолу хӀума, иштта хьесаш дара, волокнош уьш яра, цунах чу дина. Иштта и хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мотт. Ибн Ӏумара бах: «كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم». Тхо хевшина Ӏаш долуш пайхамарца, ансаршах цхьа стаг ван а веана, салам делира цо пайхамаре. Цул тӀаьхьа юхавирзина дӀавоьдучу хенахь пайхамар кхайкхар дира цуьнга: «ХӀай ансарши ваша», аьлла. «СаӀд ибн Ӏубада муха ду цуьнан хьал?» аьлла. Цо элира: «Дика ву иза», аьлла. ТӀаккха пайхамар элира: «Мила ву шеца цуьнга хьажа хӀоттаван?» То есть цомгуш хилла СаӀд. Ша пайхамар хьалагӀаьттира, тхо а цуьнца хьалагӀевттира боху Ибн Ӏумара. Шаьш иттех сов стаг вара боху. Иза иттех сов стаг ву иша, царна тӀаьхьа хӀун хилла? «ما علينا نعال ولا خفاف ولا قلانس», боху. Тхойна тӀаьхьа яцара хьуна боху цо, я кога юхна мачаш яцара хьуна шайн, я, масалан, тахана вай лелош долу босоножкаш санна, и тайпа духар, я иза а яцара хьуна шайна тӀехь, я тӀеюхна, масалан, маьхьсеш яцара хьуна шайгахь, я коьрта тиллина, масалан, коьрта туьллуш йолу пес тайпа, и хӀуманаш яцара хьуна шайн боху. «ولا قمص», я иштта ваха хьоьжуш йолу, масалан, кочамаш яцара хьуна шайна тӀехь боху. Шаьш эс латтан тӀул, то есть тӀулган латтан тӀе дӀадоьлхура шаьш боху, когаш берзина, тӀаккха и цевхо шайна, бакъ шу мел йовха меттиг ю иза тӀаккха, масалан. Эс иштта дӀадоьлхура шаьш боху. Иштта эс метте хьажа хӀоьтта даьхкира шаьш боху СаӀд волчу. ХӀинца оха хьадисах лууш дерг хӀун ду? Вайна доьшуш долу дакъа, церан тӀедугӀу духар дуй, иза оццул чӀогӀа кӀезиг хилар, цу духаран мах хов, цунах дуй, лай хила иза духаран уьш лелаш ца хилар. Ӏимран ибн Хьусайна боху, элира пайхамар: «خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم». Уггар дика хан, уггар дика нах шен заманахь берш бу. Цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀуш, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀуш, масалан. Сахьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀин, масалан. Иштта пайхамар элира масийттаза. Цул тӀаьхьа элира цо: «ثم يكون بعدهم قوم يشهدون ولا يستشهدون». Цул тӀаьхьа цхьа нах хир бу, тоьшаллаш деш, шайга тоьшалла дехна доцуш. «يخونون ولا يؤتمنون». Ямарт хуьлуш, ну, нахана цхьа и аманат кхочуш ца деш. «وينذرون ولا يوفون». Назараш деш, то есть цхьа хӀума шайна тӀедожош, нузур олу цунах, и кхочуш ца деш. «ويظهر فيهم السمن». Царна тӀехь, царна юккъехь гучуер ю, то есть и симан бохург ду, полнота ду, и полнота. Ша динехь полнота шин декъе екъалуш. Адам, тахана вай санна ду, и тӀе дилха диллина. Адам воккха хилчи, сиха тӀе дилха дуьллуш хуьлу, масалан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воккха хилла волавелла, жима тавал волавелла иза. Иза порицаемый дац, иза емал деш хӀума дац. Стаг, масалан, цамгар долуш хуьлу. Я стаг, масалан, шен, масалан, церан гӀуллакх, цхьа доьзал гӀуллакх, масалан, иштта и хӀума шайна тӀехь гучудолуш. ХӀа. Иштта верг иза емал деш хӀума дац боху Ӏеламнаха, цигахь луьйчуш берш муьлш бу боху. Эцу хӀумане ТӀе а оьхуш дуй, иштта и буса балале, иштта цу тӀе а оьхуш берш дуй, чуьра тоьттуш, чуьра тоьттуш, масалан, и хӀума ду боху. Стаг шена лууш а доцуш, масалан, хӀума тӀедалар, иза а цу юкъа ца вогӀу боху, то есть лаа а ца лууш хуьлий, хьоьгахь дац, масалан, хьан тӀедолуш хӀума ду-кх иза. Иштта Абу Умамас боху, пайхамар элира: «يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, إنك أن تبذل الفضل خير لك، وأن تمسكه شر لك». Дика ахь дӀадалар иза хьуна гӀолехь ду, ахь и сецадар хьуна зене ду. «ولا تلام على كفاف». То есть хьайна кхаччам долчу хӀуманал ахь хьайна хьаэцна хьо Ӏаш хилар, вехаш хилар, кхин сов ца вуьйлуш, иштта хӀума делахь, хьоьга бехк боккхийла яц хьуна боху. «وابدأ بمن تعول». Айхьа ризкъ лучу хенахь, айхьа лело безачу нахана нафакъат латто дезачарна тӀера дӀаволало боху. Иштта элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أصبح منكم آمنا في سربه». Нагахь санна хьо кхерамазаллехь Ӏуьйренга ваьллехь, безопасности хьо Ӏуьйренга ваьллехь, «معافى في جسده», хьайн дегӀехь могушалла ву кху, цхьа а лазарш дац хьоьгахь, хьо дуьне Ӏуьйренга ваьллехь. «عنده قوت يومه», тахана цхьана денна яа хӀума хьоьгахь хӀума а ялахь, яа хӀума а ялахь, «فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها», хьо долу дуьне хьайна хьадаьстинарг санна ву хьуна боху. Иштта Ӏабдулла бин Ӏамр бин Ӏасо боху: «قد أفلح من أسلم», декъала хилла бусулба дине веанарг, декъала хилла Далла муьтӀахь хилларг, «وكان رزقه كفافا», шен ризкъ шена кхаччам берриг хилларг, «وقنعه الله بما آتاه», Дала шена деллачунца кхачам беш, тоам беш хилларг, то есть декъала хилла и стаг боху. Мухьаммад бин Фадалас боху, пайхамар олуш хезира шена: «طوبى لمن هدي للإسلام», ма декъалалла ю бусулба дине нисвеллачунна. Шен даарра кхачаме долуш цунах тоам беш хиллачунна. Ибн Ӏумаро боху, Ибн Ӏаббасо: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاويا وأهله لا يجدون عشاء». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеккъал буьйсанаш йогӀура хьуна меца, цунна доьзална буьйсанна яа пхьор ца карадора, масалан, ужин ца карайора царна. «وكان أكثر خبزهم خبز الشعير». Церан дукхах долу дууш долу бепиг, иза мекхах долу бепиг дара, мукх буй, цунах дина бепиг дара. Фудалат ибн Ӏабидо боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахаца ламаз дичи, цхьаберш дукха мацаллина охьаэгара уьш боху. АӀробаш олура боху, уьш донаш галбевлла нах бу олий дуй, цара мажанинаш бу уьш олий. Дукха мацалла лацалла охьаэгара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина ваьлла цаьрга юхавирзича олура: «АллахӀан гергахь шайна дега, шайна хаахьара, кхин а сатуьйсур ма дара аша, къелла сов яларе шайгахь. И хьашт хиларе, сов даларе кхин а сатуьйсур ма дара аша». Иштта боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن». Уггар Адам воӀ ву юьзуш йолу пхьегӀа, уггар вон пхьегӀа иза гай ду. ТӀаккха Адам воӀан кхачам бу, цо цхьа кӀеззиг хӀума кхаллара цунна букъ дӀанисбеш, то есть гӀеххьа хӀума кхаьлларх дӀалелвалла боху, дӀалелвалла хӀума кхаллар, кхачам бу цунна иза боху. Гуттар хьо ца волуш валахьа, кхаа декъе екъа боху. Цхьа дакъа яа хӀуман, цхьа дакъа, масалан, кхоалгӀа дакъа яа хӀуман, кхоалгӀаниг маларан, садахьаран аьлла. ТӀаккха цу лазарш, дукхах долу лазарш цу яа хӀуманна хьахуьлуш ду. Иштта Абу Умамата боху, Пайхамар асхьабаш хьахийначул тӀаьхьа элира, Пайхамар элира аьлла: «ألا تسمعون, хезий шуна, хезий шуна», аьлла, само яйтира Пайхамар. «إن البذاذة من الإيمان», аьлла. Баккъалла а, стаг цхьа тиш, тӀаккха цхьа духар, цхьа унзаре лекха, цхьа деза духар доцуш, цхьа гӀеххьа духар эцна, цхьа хуьлий скромный эр ду-кх вай, духар эцна, иштта и духар лелош, иштта цхьа вахьтаьхьна хилар, иза ийманах ду шуна боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть иза духаршка, эцу хӀуманашка стремиться ца дар стаг ву хуьлий гуттар. Да, ахь езниг эцна йолуш хьуна хьарам дац иза. Хьанал ду хьуна иза. Но ахь дуй, хьайна жимачунца кхачам беш хьо дӀавахар дуй. Иза иштта хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьал, цуьнан сахьабашийн хьал. Но и бохург дац, цхьаболу нах муха кхета долу цхьа суфиш санна, масалан, хьан цӀарах буьзний, я хьан мӀадах буьзний лела бохург дац иза. Ну, хьайн тӀехь йолу хӀума тиш ялахь, цӀена хилча хьан яьлла ма иза. Мел тиш ялахь, масалан, тӀехь хаза хьожа йолуш, миска хӀума хьаькхча, приятно хьоьху, масалан. ТӀаккха Абу Ӏабдиллах Джабир бин Ӏабдиллас баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш тӀамна дахийтира. Амир хӀоттайна шайна Абу Ӏубайда. Шаьш къурайшийн къепал цунна кӀел хевшинера баха, цунна тӀелата шайн дагахь. ТӀаккха шайна цига елларг хӀун яра яа хӀуманна? Иштта цхьа хьева ю, цу чохь финикаш яра елла. КхидӀа а хӀума дацара. Абу Ӏубайдас дийнахь цхьа финик лора шайна, цхьа хурма лора цо боху. Цхьа финик лора, и цхьана финиках хӀун дора аша хаьттича, цу сахьабо хӀун боху? Шаьш иза беро накха ма цӀуббара, иштта цӀуб еш Ӏадхьаркхаш шаьш. Бага а юьллий, и цӀуб а еш, я а ца уьш, чуьра цӀуб а еш Ӏадхьаркхаш шаьш. То есть, ойла ехьа, просто хьо ара а ваьлла лелачу хенахь, цхьана финико хьуна еш хало ю. Хьо гӀазот дан вахана, хьо цигахь лата везаш ву, тӀелата везаш ву, дӀавада везаш ву, хьавада везаш ву, хьан карахь гӀирс бу, мацалло гӀело-кх хьо. Ну, уьш дӀалелош берг хӀун ду? Ийман ду. Тахана нах джихад хьахийчи, и джихада цкъа кечам бина, цкъа хьайна дина самолеташ дина, ва кеманаш дина, шадерг дан а дина, эцу хӀуманна кечам беш хуьлу. Хир доцу хӀумаш ду, и иштта деш. Цул тӀаьхьа хӀара ду, и хӀокху чохь дерг чӀагӀдеш ца хуьлу, ийман даг чохь долу, и чӀагӀдеш ца хуьлу. И ду уггар хьалха хьо дӀавуьгуш верг. ТӀаккха хилар гирс, уьш хир безаш бу, то есть цхьаммо оспаривать деш хӀума дац, я хьекъал долуш стаг ву, оспаривать дийр долуш хӀума дац иза. Но хӀинца цхьаболу наха и уггар второй планехь долуш долу хӀума на первый план даккха гӀерта. Уггар хьалха хила дезаш дерг хьан ийман ду. Мацалла ара а бовлий, масалан, тӀаман тӀебоьлхуш ма бу, уьш тӀелата, хьаяккха, цхьа финик хьаэца. Ризкъ луш верг АллахӀ ву. Хьуна иза некъахь воьдуш, вогӀуш хьо, хьуна Дала хьало иза дуй, шен некъа араваьллачунна трофейш хьалуш ю Дала. Иштта и финик а юра шаьш, и беро, масалан, накха ма цӀуббара, и цӀуббеш, цу тӀе хи моьлуш Ӏадхьара шаьш, и шайна кхачаме хуьлура боху дуй, дийнахь, буьйса тӀе кхаччалц. Цул тӀаьхьа, масалан, гӀаш тӀе, масалан, иштта тӀе дечиг тухий, гӀаш вахь эгадай, церан дакъаделла ма хуьлий гӀаш тӀе. И гӀаш дора шаьш боху. Цул тӀаьхьа тӀе хи молуш цунна дуй, и гӀаш дора шаьш боху, субханаллахӀ. ТӀаккха шаьш цхьана хӀорда йисте нисбелира шаьш боху, цхьана хӀорда йисте нисбеллачу хенахь, цхьа гу санна хӀума гира шайна боху дуй, генара хьаьжча, гу санна иштта цхьа йоккха хӀума гира шайна боху. ТӀедахча, فإذا هي دابة تدعى العنبر. Иза экха дара, то есть хин экха ю, чӀара бу иза, Ӏамбар олуш, то есть кашалот бу и. И чӀара бара боху цигахь берг. Уже хӀорда йисте кхоьссина. Абу Ӏубайдас цкъа первый иза къелла хӀума ю элира, то есть и хьукм хаале хьалха ду. Цул тӀаьхьа элира цо, хӀан-хӀа, яц иза аьлла. Вай мелхо пайхамар дахкийтина геланчаш ду, АллахӀан новкъа тӀехь ду вай, цундела вай необходимость ю, я аьлла элира Абу Ӏубайда, амир ву иза, цо елла фатва ю царна. Вайна хӀинца ма хаъара, иза чохь, хӀорда чохь белла болу чӀара хьаэца бан йиш йолуш боху. ХӀорда ара кхоьссина болу чӀара хуьлийла иза, тӀехула баьлла чӀара хуьлийла иза. Иза къелла йолу ши хӀума хьанал ю бохучу хӀуманна тӀе йоьду. ХӀорда чохь йолу хӀума я, тӀаккха цӀоз я. Цунна тӀе цхьа бутт баьккхира шаьш боху эцу меттехь. Шаьш 100 стаг, 300 стаг вара боху. Кхечу риваятехь цхьа 1000 стаг вара аьлла. Кхо бутт баьккхира шаьш боху. Эцу чуьра и чӀаран бан а буш. И чӀара хӀинца болчу кашалоташла кхин боккха хилчух тера ду цу хенахь дуй. Ну, хьан хьадуьйцуш долу суртаца царна хаза нехан санна боккха хилла. ТӀаккха: «ولقد نغترف من وقب عيني بالقلال الدهن». Цунна бӀаьрга чуьра, хӀинца бӀаьрга хьабаьккхича чу хууш хӀара ор дац, хӀара Ӏуьрг. Цу Ӏуьрга чуьра иза ведаршкахь, цергахь хила йолуш йолу пхьегӀанашкахьа, цу чу жир хьайоккхура шаьш боху. Дукха доккха долуш. «ونقطع منه القدر كالثور أو كقدر الثور». Иштта шаьш цунна иштта хеда а деш дуй цу чуьра, масалан, цхьа старгӀа санна хир йолуш. Цунах кусокаш йохуша, жиргаш цу чуьра хьадохура шаьш боху дуй. Оццул боккха чӀара хилла царна тӀе нисбелларг. Иштта, масалан, Абу Ӏубайдас 13 стаг хьа а гур вина, цунна эцу бӀаьрга, масалан, эцу чу хаийча, 13 стаг чу тарлора боху цунна. 13 адам ду чу тарлуш. Ша цунна и дӀа а боьхна, пӀен дӀабоьхча, тӀаьхьа шена тӀетиллина хӀинца нуьйр санна хӀума хуьлу-кх эмкалан тӀе юьллуш. Цуьнца царна и эмкал дӀа чекхйолура боху дуй, хьакха ца луш. Оццул боккха цхьа пӀен хилла цунна. ТӀаккха шаьш, то есть и шайна гинарг инзаре боккха дона, и чӀара хилла царна. Шаьш цунна жижиг хьаийцира боху, юха цунна дакъайна диснарг жижиг хьаэцна, цигахь даа диснарг барста а берстира шаьш боху, яхь дуй, тӀе дилха а диллина. Цхьа финик эцна дӀабахана болу кӀентий ду. Цул тӀаьхьа Мединате хьабаьхкира шаьш, пайхамар, Ӏалайхиссалату, волчу веара шаьш, и шадерг дӀадийцира шаьш боху пайхамаре. Пайхамаро элира: «هو رزق أخرجه الله لكم». Иза Дала шуна делла ризкъ ду иза. Иза Дала шуна арадаьккхина ризкъ ду иза боху ду-кх иза, ма-дарра аьлча. «فهل معكم من لحمه شيء فتطعمونا», элира пайхамар. И жижиг шуьгахь хӀумма йисний шайна яла аьлла. То есть сахьабашна и мегаш хилар, и тӀечӀагӀдеш дуй пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вахана цхьаъ ваха а вайтина, пайхамарна хьадаийтира цу чӀарах хӀума, хьаена пайхамара йиира иза. Цундела ризкъа АллахӀ шена екъа араваьллачунна да хало хьоьгуьйтур ю, хӀунда аьлча и зе ца зийчи, испытанех чекхвала везаш ву хӀора. Мацаллица, кхерамазаллица, кхерамаллица, массо а хӀуманах чекхвала иза. Арабовлучу хенахь, масалан, гӀаш дууш, тӀаккха финик цӀубеш арабевлла уьш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала кхарна дагахь доцуш, я кхаьрга лаца а лур боцуш болу хӀорда чуьра оццул боккха чӀара хьабеана. Цунна, масалан, хӀокху заманахь и буьйцуш я гина а бац иштта. Даккхий ма хуьлу уьш, вайна ма-хаъара. ХӀинцале даккхий хуьлу уьш. ТӀаккха, ну, иза кхин боккха хилча тера дукха дуй царна, ну, Дала иштта арабаьккхина. Ну, кит ма вообще ма яц цунах. ТӀаккха хӀокхо гойтуш дерг хӀун ду вайна, хӀокху именно вай дуьйцуш долу дакъана царний мацалла церан хилар дуй. Лоцур долу даа хӀуманна царний, запасаш царний кечамаш церан ца хилар. Цхьа финик оьций арабовлуш хилла уьш, масалан, тӀеловттуй, цхьацца финик мий дийнахь яа йоцуш. Иштта араваьлла волуш волу амир, тӀехӀоттийна волуш волу иза, шен эскар мел меца далахь царна иза расходовать дечу хенахь хьекъалца дан дезаш хилар Абу Ӏубайда ма-дарра. Массарна цхьазза яа йиъна, хьаца йина уьш. Цхьана хене баххал, масалан, цхьацца юй, далахь цхьацца лур ю вай аьлла. Цундела иза организованность юй, амир хила езаш ю, именно даьхни декъарах хьокъехь, и кхидӀа долуш долу хӀуманга. Асма бинт Язида баха, قالت: «كان كم قميص رسول الله إلى الرسغ». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан и духаран, пхьарс эр ду-кх вай, пхьарс хӀума, цуьнан хӀокху кхаччалц яра иза баха, то есть метта кхаччалц. Церан кхин ехалуш хилла, пайхамар оццул бен яцара хьуна иза бохуш санна, хӀунда цуьнан тӀедугӀу духар, а догар гена даккхий дацара хьуна боху ду иза. Джабира баха, гӀазотехь, Хандакъ гӀазотехь ор доккхуш дара шаьш, ор доккхучу хенахь цхьа чӀогӀа боккха, цхьа дакъа, цхьа тӀулг тӀенисбеллера шаьш баха. И боха ца луш, пайхамарна хьа а веана, пайхамар волчу баьхкира уьш, иштта тӀулг нисбелла, и боха ца ло аьлла. Пайхамар элира, ша вахьа вуссур ву аьлла, вахьа а воьссина, пайхамара иштта шен пхьарс хьалаайбечу хенахь, царна гира иза цо. ТӀулг тӀебихкина, шен гайна тӀебихкина тӀулг бара цо. То есть мацаллина. ТӀаккха цу сахьабичо боху, кхо де даьккхира шаьш, цхьа а хӀума Ӏовшар доцуш, яа хӀума йоцуш. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и диг хьа а эцна, и туьйхира цо. Тоьхначул тӀаьхьа и тӀулг атабелла, масалан, гӀумма атаеллара атаелла дӀабелира иза баха. Ас элира баха Джабира пайхамаре: «ХӀай Делан элча, пурба лохьа шена цӀа ваха», аьлла. То есть уьш гӀароллехь лаьтташ бу, цӀа ваха пурба лохьа шена аьлла. Пайхамар пурба делира цуьнга цӀа ваха. Ша цӀа вахча шен хӀусамнене элира баха, баккъалла а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь гина хӀума шега собар ца дало аьлла, то есть дукха меца волуш пайхамаре тӀебихкина болуш бу тӀулг. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьал хьулдеш ма хиллий даима. Шегахь йолу хало юьйцуш ца хилла цо. Цундела сахьабаша шаьш и хӀума цуьнгахь заметить дичи, цуьнгахь и гичи, шаьш и дӀадаккха гӀерташ хилла. Вай ша йолу и мацалла цо ловш йолу, и дуьйцуш ца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хийла пайхамар, Ӏалайхиссалам, озаца, масалан, гӀийлалла хаа елча, дӀаводи цунна цхьа кечам беш, и меца хир ву-кх олий. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнгахь долу хьал девзаш хилча-м, цара шайна ца дууш, Дала Къуръан чохь ма-бийццара, шайгахь мел хало ялахь а, кхечарна хьалха боху цара кхин нах аьлла, ансарш Дала буьйцучу хенахь. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь долу хьал гичи, элира цо, шега собар ца далуш хӀума гина шена пайхамарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайгахь яа хӀума юй аьлла. Цо элира, мукх а бу вайгахь, тӀаккха и жима цхьа буьйхьиг ю вайгахь аьлла. Ша урс хьаькхира боху, цу буьйхьиган урс хьаькхира ша, цул тӀаьхьа и мукх а ата а аьтта хӀума дира ша боху. Цул тӀаьхьа и жижиг яй чу диллира ша боху. Ткъа пайхамар волчу хьа а веана, элира ша боху, иштта яа хӀума ю кечйина, хӀай Делан элча, хьо хьайца ши-кхо стаг эцна хьавеача, дика хир дара аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел хӀун ю цигахь элира, то есть кечйинарг хӀун ю аша аьлла. Эс Джабирс дӀаэлира иштта. Ткъа пайхамар элира: «كثير طيب», то есть дуккха хӀума ю аьлла. Вале зудчуьнга, и хьайн зудчуьнга, и пхьегӀа хьа а ма яккха ала чуьра, то есть яй. ТӀаккха иштта и бепиг, дан кечдина долу бепиг а эца пеш чуьра хьа а ма даккха ала, ша хьаваллалц аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар элира, вукхаьрга хьалагӀовтта аьлла, шеца болуш болу мухӀажирш, ансарш эца, теттина адам эца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахара уьш болчу. ТӀаккха и ша долу хьал гина, воьхна Джабир оццул адам далош, массарна тоьар ма яц шен дагахь дӀа а вахана пайхамаре хьайца, шен кхоъ валош хьавола аьлла волу. ТӀаккха и хьалагичи, дакъаза ма яла хьо бохуш, шен зудчун коча вахана, ва мухӀажирш, ансарш бахкош, хьа ма веана пайхамар, иза дан хӀума доцуш. Ткъа цо аьлла, цуьнан зудчо, то есть пайхамаре хаьттирий ахьа? То есть пайхамар хьоьга хаттар дирий, я хӀума мел ю, хӀун ду аьлла? Дира аьлла. Делахь хӀума дац хьуна, то есть вон ма ву, вон хӀума дац. Делахь пайхамар цхьана хӀуманна хууш аьлла. Цул тӀаьхьа элира, чу довла, чу довла вовшах, масалан, гул ца луш, вовшах ницкъ ца беш, схьа ца волуш, хьан чу вала аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума, и юург тӀе а вахана, цунна беркат а дехна, цунна доӀа а дина, иштта хӀума дина, и дан а хӀума, цул тӀаьхьа нах хьан чу кхойкхуш, чу кхойкхуш, итт-итт кхойкхуш аьлла ду. Юуш, юуш, юуш наха ша верг визна хила йолуш. Бух биссинчарна а яа йолуш, доьзална буха а йиссина. Оццул яа бух йиссина, то есть кӀеззиг йолчу хӀуманах. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизат ду цигахьа билгалдолуш дерриг. Иштта сахьабашийн хьал а билгалдолу вайна. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьал а билгалдолу вайна. То есть мел халонгахь, мел мацаллехь хилла иза. ТӀаккха и шадерг вай церан мацалла яра аьлла, вайн тӀемаш дӀадоьлхуш ду, тӀемаш дӀакхоьхьуш бу уьш. Хандакъ гӀазотта тӀамна кечлуш бу уьш. Иштта сахьабаший церан пайхамар везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма а шайна цуьнгахь хӀума хааделча, и меца ву-кх, и цуьнгахь хьал ду-кх аьлча, сихо еш хилар цара. Иштта Анаса баха, Абу ТӀалхьас элира Умму Сулайме, пайхамар аз, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийла хезира шена, и цхьа меца волуш санна хийтира-кх шена, «فهل عندك من شيء», цхьа а хӀума юй вайгахь аьлла. Цо ю элира шена. Эцу мукхах йина цхьацца, кхо-диъ далахь, масалан, чӀепалг тайпа хӀума гайтира шена цо баха. Иштта и хӀума а дина, цул тӀаьхьа и дӀа а хьарчийна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу вахийтира ша баха Абу ТӀалхьато Анасо. Анаси ненан мара ву-кх Абу ТӀалхьа дуй. Цо вахийтира ша пайхамар волчу. Ша вогӀуш гича пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар, цуьнан гондахь нах а бара, хевшина аьшша. Пайхамар элира цуьнга: «Абу ТӀалхьат ваийтина вуй хьо?» аьлла. Ша элира: «Ву», аьлла. «Яа хӀуманна кхайкхина ваийтина вуй хьо?» аьлла. «Ву», элира ша баха. ТӀаккха пайхамарна, цхьа пайхамарал муӀжизат хьагучудолу дуй, Анас ваийтинчу хенахь, и хӀунда ваийтина, мича хӀуманна ваийтина. Пайхамар цул хьалха Абу ТӀалхьат цуьнга тӀе а вахана, вай иштта хьакхойкхур ву, дийцина хӀума а дац цуьнга. Ткъа пайхамар элира: «ХьалагӀовта шеца болчаьрца, хьалагӀовта», аьлла, хьала а гӀевттина, иза царна хьалхаваьлла волуш пайхамар дӀавахара. Цул тӀаьхьа Абу ТӀалхьате иштта элира, хьеший хьабаьхкина аьлла. ТӀаккха воьхна хьеша Абу ТӀалхьа вара, то есть пайхамар хьавеана, вайгахь ма яц царна яа хӀума а бохуша, иштта хӀума. ТӀаккха Умму Сулаймас элира: «الله ورسوله أعلم». Аллахьна а, цуьнан элчанна а дика хаьа. Иштта уьш хьабаьхкиний, делахь пайхамарна дика хаьа хьуна боху ду иза. Цул тӀаьхьа пайхамарна дуьхьал а вахана, маршалла хаьттина Абу ТӀалхьас, пайхамар хьан чу кхайкхира. Цул тӀаьхьа Умму Сулайме хьагайта хьайгахь ерг, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун ю цигахь аьлла, хьагайтина цуьнга тӀе а вахана пайхамар иштта дӀасаекъа а екъа и хӀума. Цу тӀе, масалан, шегахь йолуш йолу Умму Сулаймас тӀе чорпа елахь и хӀума а йоьттина цу бепиган. ХӀума дира цигахь, ткъа пайхамар доӀанаш а дина цунна эцу яа хӀуманна. Цул тӀаьхьа элира: «10 стаг хьан чу вайта», аьлла. ТӀаккха 10 стаг хьан чу воуьйтуш, вуззалц хӀума юура цара, и 10 араволура. Иштта 10 хьан чу вайта олуш, иштта хӀума юуша, 70 стаг, или 80 стага хӀума йийра цигахь, 70 или 80 стаг ву. Оццул кӀезиг йолчу хӀуманах. ХӀума юуш арабовлуш, хӀума юуш арабовлуш, 10-10 стаг чу вогӀуш. Иштта кхечу риваятехь баха Анаса, пайхамар волчу веара со цхьана дийнахь. Хиъна Ӏаш вара иза шен асхьабашца, шен гай тӀе бихкина, иштта мацаллин дукха дӀайихкина хӀума йолуш. Цо элира шен цхьаболу асхьабашка: «Пайхамар хӀунда йихкина иза?» То есть шеца болу накъосташка: «ХӀунда йихкина иза пайхамар?» аьлла. Цара элира: «Дукха мацаллина йихкина иза хӀума», аьлла. ТӀаккха Анаса баха, ТӀалхьа волчу дӀавахара ша, Абу ТӀалхьа волчу, цо ненан мара ву-кх иза, вай ма-аллара. Ша элира цуьнга: «ХӀай да», аьлла. «Баккъал пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мацаллах дукха хӀума тӀе а йихкина Ӏаш ву», аьлла. И мацаллах йихкина цо, шен гай тӀе хӀума йихкина Ӏаш ву иза. Иштта и хьадис дийцира цо, цу хьадисехь пайхамарца, Ӏалайхиссалату, цигахь кечйина йолуш яа хӀума бепигий, то есть церан чохь хилла йолуш яа хӀума финикаш яра аьлла дина эцу хьадисехь. ТӀаккха шеца болу нах хьа а бахкий, шаьш буьзира баха эцу Анасо, шаьш а буьзира цигахь, тӀаккха кхидӀа мел болуш болу чу баьхкина болу нах а буьзира цигахь. Виъначул тӀаьхьа вукхарна буха хӀума йиссира цигахь. Иза а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизат ду. Ӏелам нах олу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ТӀалхьате, Анасе алара хьо Абу ТӀалхьато ваийтина вуй аьлла, я хӀумане ваийтина вуй аьлла, и хаттар дарра, иза а ду хьуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамараллах. ТӀаккха и иштта Дала ваийтина пайхамар бакъ пайхамар хиларах. Иштта, масалан, пайхамар хьалагӀаьттина цига дӀавахар а, и яа хӀума, масалан, цхьана стагана яа аламе йоцучу яа хӀуманах, масалан, 70 я 60 стагана яа хӀума кхачам хилар. Иза а пайхамар бакъ хиларна, цуьнан билгалонашах ду хьуна иза боху. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна Дала пайхамарша уьш зуьйш хилар. Цу зуьйр юкъахь ду мацалла а, масалан. ТӀаккха Дала зуьйш бу уьш цаьрга собар дайта, тӀаккха дуьнен чохь и баланаш цара лалайна, ялсаманехь даржаш лакхара хилийтархьама, Дала луш испытанеш ю иза царна. Иштта хӀокху хьадисехь гойту вайна пайхамар шегахь долу хьал мел чӀогӀа хьулдеш хилла. И цо йихкина йолу хӀума хӀунда йихкина, хаьттича метта кхета а ца кхетта Анас и хӀунда йихкина цо, масалан. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна сахьабаша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьолашна мел чӀогӀа Ӏуьналла деш хилла цара. ТӀаккха иштта хьал ду, цундела иштта гойту стагана совгӀат дечу хенахь, мел кӀезиг делахь, и совгӀат дар дика хилар. То есть и кӀезиг ма яа хӀума яцара аьлла, пайхамар чу ца кхойкхуш ца Ӏийна уьш. ТӀаккха цара и яа хӀума пайхамарна совгӀатана дер ду, вай ма-аллара, сагӀа дац, и сагӀа пайхамар тӀеоьцуш дац. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо гойту маьждиг чохь нах цхьаьна кхетар, тӀаккха цигара дӀа, масалан, пайхамар ма ваххара шен асхьабаш царна кхайкхинчу воьдуш цигара дӀавахар, тӀаккха иза шен сахьабашна Ӏуьналла деш пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша цхьа дӀавахана ца Ӏаш, вукхарна а цунна Ӏуьналла дина. ТӀаккха иштта хьайца кхиниг а вига мегаш ду ахь, нагахь санна бухахь волчу хьуна пурба лур дуй, хаахь дуй, хьайца и верг тӀеэца. ТӀаккха вуьшта цуьнга ца хоуьйтуш вига а йиш ю ахь, дӀакхаьччул тӀаьхьа хӀара а вена, иштта чу вуьтур вара ахь, масалан, аьлла, ала йиш йолуш хилар. ТӀаккха иштта ду хьал, и мацалла бохуш долу хӀума, тӀаккха и мацалла лайна ю пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаша. И мацалла ша дика хӀума ю иза. Дика хӀума ю иза динан агӀора, дика хӀума ю иза массочу агӀора. Имам ШафиӀис олуш хилла, ша 16 шарахь мацалла Ӏийна ша ду, и вузалца хӀума ца юуш. ТӀаккха и хӀунда эцу дукха вузаро, даа хӀума яаро, дукха хӀума яаро, хьан хьекъал мал до цо. То есть хьекъал уже хьан набарний ма ойлаш ца вай. ТӀаккха дегӀ а дуй, дегӀ а мал до цо боху дуй, гӀел до цо, зама дан дог карах ца долуш хуьлу вузалца хӀума. ТӀаккха иштта лазарш гучудуьйлуш ду эцу хӀумангахь дуй. ТӀаккха дӀавижна наб а йохкун боху дуй, наб а йохкун. И кхо хӀума цхьаьна кхетча Ӏибадатах дӀахьовш ма ву, масалан. Цундела ца юуш а волуш хилла цо, яа хӀума вузалца хӀума ца юуш а. ТӀаккха цу яа хӀуманах хьадолуш ду и лазарш, дукха ду лазарш, излишество ю яа хӀуманах. И боху дац, цу вузалца стагана хӀума хьарам деш хӀума дац иза, масалан, нагахь цо вузалца хӀума яара, и хӀума тӀаккха шена езарг цо яарх. Делахь а, нагахь мацлуш дуй, мацлуш хила веза. И мацвалар вуьшта ас ма аллара тахана вайн заманахь. Хьан даа долуш, чӀогӀа хала хӀума ду иза мацалла, Ӏа. Баккъал цхьа собар дезаш хӀума ду иза, хьо цунах юхаветта. Гуттар, масалан, диканиг марха дуй, тӀеккъал марханаш кхобуш хилар, эцу хӀума. Мацалла хӀу Ӏуьйгахь цул совнаха ял а йогӀун хуьлуш хилар. Иштта хьал ду тӀаккха. Действительно, инсой именно мерзумаш ций сладаш, ций чӀогӀа.